Sosiedade sivíl hamutuk ho traballadór sira husi munisípiu Viqueque destaka pontu importante hanesan hasa'e saláriu mínimu, proteje traballadór no hasa'e kapasidade traballadór iha komemorasaun Loron Mundiál Traballu. Iha loron importante ne'e, loron traballadór, ami hakarak hato'o respeita boot no parabéns ba traballadór sira hotu iha Timor-Leste laran tomak, ne'ebé loron-loron kontribui ba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e. Ami rekoñese katak traballadór sira mak koluna vertebrál ba dezenvolvimentu nasaun nian. Iha oportunidade ida-ne'e, ami hakarak hato'o preokupasaun prinsipál tolu. Mak hanesan, primeiru, kona-ba saláriu mínimu, segundu, kona-ba kontrolu no protesaun traballadór sira, terseiru, hasa'e kapasidade traballadór sira. Hosi pontu primeiru, kona-ba saláriu mínimu. Traballadór sira iha nasaun ne'e servisu maka'as loroloron, maibé sira sei moris iha difikuldade tanba saláriu mínimu ne'ebé la tuir realidade kustu moris ohin loron. Iha parte seluk, reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Luis António Soares hateten, traballadór sira mak sai motór ida hodi fó sira-nia vida ba dezenvolvimentu ekonomia família. Hanesan loron ne'ebé fó valór ba traballadór sira, hanesan motór dezenvolvimentu nasaun. Traballadór sira iha Timor-Leste, liuliu munisípiu Viqueque, hanesan motór ida ne'ebé fó sira-nia vida tomak ba dezenvolvimentu ekonomia, sustenta família, no fó dignidade ba komunidade. Partisipa iha komemorasaun Loron Mundiál Traballadór ne'e kompostu husi autoridade lokál, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, reprezentante PNTL no traballadór sira iha munisípiu Viqueque.